Jebem ti, mamu, udari se kamion i majku ti jebem. Joj, pička. Mala, evo je, evo me, Jebem ti, šeraf. Gdje ovo ide? Oj. Jebem ti posao, gdje ovo? Odakle je ovo došlo? Gdje ovo ide, jebem ti kamion i gumu i tačak da ti jebem. Jebote. Šefe! Joj, kičma mi ode. Joj, ja opet pokvario nešto, šef. Samo malo. Šta je sad, Mir? I opet sam nešto pokvario. Pa koji kurac, šta je sad pokvario? Pa kako ću ja znati, ti smene naći ortacis? Nemoj se derati, šta ti je koji kurac? Pa i opet sam pokvario nešto. Slušaj, Mir, slušaj. Ovo ti je treći put što si pokvario kamion u VSMC. Slušaš? Slušam. Ošlo ti leđa i sad ti posao. Marš iz ofisa. Znaš šta? Marš iz ofisa! Jebote Bog i tvoj kamion i tim neki mančar koji kurac. Našao si mi nacrt. Marš iz ofisa! Pa evo ništa, ovaj majmun je opet pokvario nešto, evo ga. Samo dao otkaz, pa ja. Transportacija. Alo, Bradfe! Nije, ovo je Zeka, ko si ti? Ovo je Miloš ovdje, slušaj sad je mali. Jet je onaj vozač što ide iz Minneapolisa do Teksasa. Pa on nije već stiglo na istovar, nije? Normalno da je trebao stići, ali Jay, provjer to odmah. Pa daj sam sekunde, ja ću nekad sad zovnut pa ja ću tebe zvat nazad. Jebi se, Zeko, sad je nemam vremena za to, hajde ti malo vamo. Pa što se ne javlja, možda si opet kurva jebao majčinu majku svoju. Miloše, izvini, a moj vozač se nije javio. Šta? Nisi javio? Slušaj me! Jebem i tebi! Idem u mater u sred pizde! Jebem vam majku svima tamo! Ovo je 5. put ove srce što kasnite on! Ja sam vam čuo! Reci mu da on doći na 4 sata! Alo, dosta momčustiju! Paklem jebem! Zeka! Poješ čuvačko ovaj paket! Poješ čuvačiju! Ja me sluša! Jebem vam otrcimo! Poješ! Jebem vam majku! Ja sam me čuo! Halo, Zeko! Yeah, that's funny. The thing is done. You just go back.